Qeqertarsuarmi sunngiffimmi pisortap aaqqissuussaa isiginnaartitsinermik nipilersornermik erinarsornermillu imalik ataatsimoorlutik takutitsinissaagaluat peqquteqavissumik kinguartinneqarallarpoq. Kisiannili pilersaarut allatut aaqqissuullugu ingerlateqqinneqarpoq. Tassa erinarsornermik, isiginnaartitsinermik nipilersornermillu sammisassaqartitsineq allannguuteqarnikuuvoq. Ilinniartitsisuusut nipilersortartuugamik angalasarlutik ilai. Taakkualu angallanneq pissutigalugu utersinnaanngikkallarmata. Allatut aaqqiissimavugut nipilersornermik ingerlatsisut, ilaat maaneereersut taanna taavalu ukua ingerlareersut uninnginnissaat kissaatigalugu. Ingerlatiinnarnissaat aalajangiunnikuuarput tassa erinarsorneq isiginnaartitsinerlu unitsikkallarlugit kingusinnerulaartumut taakku inissikkumaaratsigit. Taamatut nipilersornikkut erinarsornikkut taamatut pikialaartitsinissarput ilanngullugu innuttaasut illuata atissaanik ilisarnaatissaanillu unammisitsivugut. Siunnersuutinik peqarpugut taakku aamma toqqaasartut toqqartussaassavaat innuttaasut illuat katersortarfik qanoq ateqalissanersoq aammalu qanoq ilisarnaateqalissanersoq. Tassa nalliuttorsiutigisussaavarput aamma ulloq taanna 24-ni atertaarnersiorlutalu aamma ilisarnaatissaanik peqalertussaagami. Taamaalilluni aamma innuttaasut illuat taamatut innuttaasunut ataatsimoorfittut nuannersumik pikialaarfiusarnera soorlulu sooq immaqa atertaarneratigut aamma piviusunngussooq. Taava uani pilersaarutitsinni innuttaasunik peqataatitserusunnikuugatta amerlanerpaanik aammalu nipilersornerup tungaatigut taalliornikkullu illoqarfitsinni piginnaanillit peqataatikkusullutigit. Taamaalilluta pilersaarut imatorujussuaq allannguuteqanngikkaluartoq nipilersornerinnarmik aamma soorunami erinarsornertaqassooq taalliornerlu aamma ilanngullugu marsip 24-ni ingerlattussanngorparput. Tassungalu aamma illoqarfitsinni piginnaanillit attavigisussaavagut kajumissutsimini peqataallutik piginnaanitik takutissinnaanissaannut. Taamaattumik aamma periarfissatsialassuuvoq piginnaaneqaraanni taamatut nipilersornikkut, erinarsornikkut, taalliornikkut. Arlaatigut tassunga attuumassutilimmik saqqummiussaqarusullukaanni tassa attavigineqarsinnaavunga taava pilersaarutinut aamma ilanngussinnaagatsigu. Nipilersornermullu sungiusartut alakkartilaarpakka. Peqataasorlu apersulaarpara. Siornatigut nipilersuutinik misilittagaqaarpit? Aappi. Aatsaat kisianni bassi taama sukumiinerutigisumik misilippara. Guitarillu pattagissallu soqutigisarigaluarpakka siornatigut. Sapaatip akunnerinnanngorpoq innuttaasunut takutissinissassinnik. Qanoq piareersimatigivit? Misigisimavunga piareersimallunga. Qanoq ippa, pissanganarpa? Aap, soorunami pissanganarpoq. Siornatigut inuit saallugu scenemi nipilersornikuuit? Qeqartoorama taamaallaat misiginikuuara taanna inuit marluinnaalluta appisimaarluta. Kisianni aatsaat taama amerlatigisut ilagalugit misililerpara aatsaat. Qanoq ippa taanna nipilersornermut sammisaqarluni, oqimaappa, qippa? Soorunami ilinniarnertai ilai oqimaalaarput, taava kisianni sungiusarnermi ilinniarnerani oqiliartorput. Januarinaasoq Ilulissani sanaluttarfik alakkarterpara, tamaani Karl Petersen nanuaraliorluni suliaqartoq naapippara. Tassa ukiut 20 immaqa missaanni matuma siorna sanaluttalernikuuvunga. Ataatagaana sanaluttarami taava immaqa ataatama sanaluttarnera nuannaartorilaarlugu taava sanaluttalernikuuvunga. Assigiinngitsullu atorlugit kusanartuliortarpoq. Tuttut nassuit, umimmaat nassuit, taava taamanikkut aamma kusissat. Sanalukkanilu tunisarpai. Takornariaqarfiit, hotelit, taavalu sinerissami aamma nassiussuisarpunga. Taavalu takornarissat aamma tikittartut tunisiffigisarpakka. Islandimilu Viking Festivaleqartarneranut peqataasalersimavoq. Viking Festivalimi peqataasarnera imatut aallartippoq 2011-imi Islandimiilluta tusaamalernikuullugu Hotel Viking. Taava taassuma piginnittua Johannes taanna naapigiaaluppara tassunga Hotel Vikingimut. Viking Hotelimut taamaallugu. Taava naapikkakku oqarpunga sanaluttarlunga. Taava tassanngaanniit aallartippoq. Taava suliassaqartilerpaanga kigutilissavut kigutai Islandimi suliaraakka allaqqaammut. Taava aappaannguatigut, taavalu aappaannguannguatigut aamma ornittarparput. Taava nuannersorujorujussuuvoq tassunga Viking Festivalimut peqataasalerluni. Eqqaamasakka malillugit aallartittarpoq juunip 12-ianit, nalinginnaasarpoq juuni 12-ianit 19-ianut, taava vikingit ullorsiortarnerat nunarsuarmi anginerpaaq Hafnarfjörðurimi ingerlasarpoq. Taava tassani vikingit takusarpagut soorlu meeraalluta panaattuusaarnerit, panaattuusaarluta kapillugit, taava takulerlugit tupinnartorujuusarpoq soorlu panaattuusaarpasittoq aattaqarlutik ilumoorpasilluni soorlu taava nuannersorujussuarmik. Taava saqqummersitsilluta sanalukkat assigiinngitsut assassukkat sorpassuit nuannersorujussuarmik ingerlasarpoq. Nuannaralugu eqqaasarpara tassani taakku vikingit sualummik Johan taassuma Bjarnssonip Hotel Vikingimik piginnittup oqarami Kalaallit Nunaanninngaanniit takkuttoq qanormi taasassavarput, taava taaguisaqattaarput soorlu qanoq taassavarput, skraldingeq imaluunniit eskimo imaluunniit suna, taava eqqarsarnarluni atissaarukkaminga vikingiusinnaannginnamami, taava angilaartigalunga mikisuaqqatut imminut inissittarlunga vikingerujussuugamimmi angisoorpassuullutik. Kisianni nuannersorujussuuvoq pulaffigalugit. Atissaqartinngilaannga. Kalaallit Nunaanniit taaginnarpaannga. Sanaluttarfimmilu sanaluttartut. Tassa nalinginnaasumik inuit qulit missaanniippugut, qulit missaanniittarpugut sanaluttartut. Nanoq taanna arru tuugaavani nanuliara. Suu, sivikitsuaqqamik suliaraara suu. Tuttut nassuit suli sukkanermik sananeqarsinnaasarput. Taava maani assiutigaakka nannut assigiinngitsut taama makkua. Taava tikkuaannartarpoq imatut ilusilimmi perusulluni. Bestillingaruna, inniminningaruna suliarigiga. Tassa. Taava inussaa taava nuannarisorujuuaa. Uniorpallaanngilara. Nuannersuaq aajuna nalusaratsigu aqagu sulerissanerluta. Pissanganartuaannarpoq, soorlu massakkut oqaloqatigaarma taava. Pissanganartuaannarpoq aqagu sulerissanersunga. Ukiut taamannanngorput taava. Imaanni ajorami aqagu uku suliassaapput, aqagu pinngitsoornatik aajuku suliassat, aqagu overraskeqartuaannarpoq. Neriuppunga aamma peqqitsillunga taamatut ingerlaannassallunga. Nuannaarutigalugu maanga sassaqquara Agnes Johnsen. Nunarsuatsinni arnat anguniagaqarniarlutik akiuuffiatut ulloritaanni marsip arfineq-pingajuani ileqquulersimasutut Sisimiuni arnatuk toqqarneqarpoq, tassaasoq ilinniartitsisoq soraarneq Sisimiullu kommuniugallarmat sunngiffimmi sammisassaqartitsinermilu pisortaasimasoq inuiaqatigiinnilu pissutsinut malinnaajuartoq isummersornermigullu tunuarsimaartuunngitsoq Agnes Johnsen. Inuiaqatigiinni pissutsinut malinnaasuuvoq ilisarnaatigaalu isummersornissamut tunuarsimaartuunnginnini. Pikialaarfiusartut kulturimut oqaatsinullu tunngasut nipi ersarissoq ilaasa nuannaralugulu ataqqisaat ilaasalu isumaqatiginngikkaangamikku qinngarisinnaasaat. Tunuarsimaaratillumi isummersortartut illuatungeqalaartuartarput. Agnesili oqaatigineqarpoq siulinut inunnullu ataqqinnittuusoq oqaluttuarisaanermik ilisimasaqarluartoq ilisimasaminillu siammartererusuttuusoq oqaluttuassarpassuaqartartorlu. Illoqarfitsinni pisunut malinnaasuuvoq akuulluartuullunilu. Illoqarfitsinngiinnaanngitsoq suliaminut atatillugu aamma tatigisatut suliaqartarnermini nunatsinni maluginiarneqartartut ilagivaat. Agnesi soraarninngoreeraluarluni suli eqeersimaartuuvoq. Massakkullu kræftimik napparsimalersimasunut oqaloqatiginnittartuullutillu ataqatigiissaarisuusarputit. Illoqarfitsinni sunniuteqarfigisimasavit ilai makkuupput angajoqqaanik pikkorissaasarnerit, kulturikkut sammisaqartitsinerit pikialaartitsinerillu, nipilersornermut meeqqanullu nuannaartitsinissaq anguniarlugu aaqqissuusseqataasarninni aamma Taseraliup pinngoriartornerani ammaanersiortoqalerneranilu akisussaaffimmik takutitsilluarlutit peqataasimavutit. Qujanaq. Agnesi qujassuteqarami tunuarsimaartuusannginnerminut assersuutissarpassuaqarunaraluarluni ataaseq taagamiuk Taseraliup sananeqalerneranut tunngasoq ilanngutitsiarpaa. Tamakkununnga ilannguttoortarama tassa nipangersimaneq sapertarama. Una qaqqaarannguaq Taseraliup tunuaniittoq toqqalermassuk allat eqqaannginnakkit meeqqat sisorartarfeerutissasut tassani kisianni takusinnaasarpara suli sisoqqattartut. Taamaattumik taanna maanga inissisimanera ajunngilluinnarpoq. Meeqqat suli sisorartarput taavalu uagut maani alianaarsaartarluta. Kære mor. Siullermik arnatummut toqqagaanini pilluarit. Agnesip qitornai pilluaqqusigamik kalaallisut danskisullu oqaaseqaramik ilaatigut eqqaavaat. Vi blander sprogene lidt sammen. Sikkert til stor irritation for dig. Perorsarneqarnerminni oqaatsitigut allarpassuartigullu anaanaminnik nukittorsarneqartarsimagamik qujassutigalugu. Du ved, at det er en styrke, som du har været med til at give os. Nemlig, at vi kan flere sprog. Vi taler både dansk og grønlandsk hjemme. Qinngarisoriorujussuussavagut. Toqqagaanerit tulluarsorivippara, tassami arnaagavit anaanaallutillu erseqqarissoq nakimanani saqqummertartoq. Isummat annittarpat ilaannikkulluunniit immaqa pisariaqanngiffinni taamaasillutillu oqaatsinik ilaatigut nuanninngitsunik aamma tusartarlutit. Aajuallajuitsuutilli tassanilu takutittarpat ilinniartittarpatsigullu allat isumaat tusaaniartassagigut ataqqillugillu. Tassa ajuallannaveersaarneq qanorluunniit tusaraluaraangatta. Agnesilu panimminit pingasunit naggataatigut erinarsorfigineqarpoq. Nareernerup nalaani sungiusartigu ataaseq. Immaqa ataasiarlugu. Ataasiarlugulu. Marsip qiteqqukkiartornerani Napasumi atuartitseriaaseq pillugu immiussiartorpugut. Maniitsumi Napasumut umiatsiami ingerlaarluni nalinginnaasumik akunnera ataatsip tungaanut sivisussuseqarsinnaasarpoq. Sikorasaarmalli akunnerit marlussuit atorlugit ingerlavugut. Tikikkiartornitsinni Nattorallip ingerlaaqatigaatigut soorlumi aamma taassuma tikilluaqquinnaraatigut. Napasumi atuarfiup ningiuata Martelene Christiansenip aamma ilinniartitsisuutigisut ullaamiit atuarnerup aallartittarnera oqaluttuaraa. Atuartut ullaakkut takkukkaangamik iniminnut atuartut tamarmik klassimut ataatsimut katerittarput. Tassanngaanniit aallartittarput. Meeqqat ulloq tulleriiaarfigisarpaat tussiaatinik ullaarsiutinik ammaallutik ilatik tussiaqatigalugit. Taava taassuma kingorna ataatarpoortarput qinoqatigiillutik. Ataatarput qilanniittutit aqqi illernartitaali naalagaaffiit tikiullit piumasat qilammisut nunamissaarpilit. Taava taanna ullaakkut tussiartitsilluni ammaasoq taava ullaap sinnera qinoreeraangamik ullormut ullup qanoq ittuunera immaqa taallugu ullumi qassinngorneq kalaallisut qallunaatut tuluttullu taavalu silap qanoq innera ullumikkut siallerpaa qiianerpaa seqinnarippaa taakku aamma oqaatigisarpaat. 14 March year 2018. Qulingiluat tungaanut meeraq taanna ataaseq aqutsisuusarpoq. Taavalu ullormut naleqartitatik eqqartortarpaat aamma. Taava uagutsinni iluarsaasivunga, qanormaa, nerrivik iluarsaappakka marluk taavalu majuartarfik eqqaaniittoq iluarsaappara atisat taava imuakka. Meeraagallarattali ilitsoqqutarput taanna ullaakkut tussiaqatigiinneq, qinoqatigiinneq. Taanna angajoqqaat ilaasa piumasariuaannartaramikku. Taava taamaariarmat uagut taanna aamma attapparput suli. Taavalu kingunerisartagaat taanna eqqissinik, toqqissinik ataqqinninnerlu taakku aamma nassataajuaannartarput taakkunatigut. Pisussaaffilersorneqarnertik. Taanna nammineq tigoqqaartussaagamiuk meeqqat. Taava taakku tigujartuaarnerani imminut naleqarnini, ataqqinassutsini, angajoqqaanut ilinniartitsisunullu suleqatigiinneq patajaatsoq immaqa taama taallugu. Taakkua aallartinneri meeqqamut nukkassaataasorujussuupput. Taamaakkami meeqqat massakkut meeraq, meeqqat massakkut tigummiarisagut imaattoq. Qanilaartuupput taama taallugit. Inoqatiminut inussiarnerlutik eqqissisimasuupput. Piumasaqqortupput. Taavalu namminneq oqarfiginngikkaluarlugilluunniit namminneq ileqqussartik nalunngilaat qanoq ullormut susussaanertik. Aamma atuarfik nuannersutut misigalugu tusaaneqarlutik aqutsisoq ilinniartitsisullu meeqqanut tusarnaarlutik nalimisut oqaloqatigisinnaallugit. Taava meeqqat ataqqineqartutut misigalutik malunnarami maani ilinniartitsisuminnut aqutsisuminnullu ataqqinnittorujussuullutik. Taava ullaaq imminnut sammineranni malinnaaffigalutik qaleriiaarlutik oqallisinngitsut. Oqaasissaqaraangami nappaaqqaarlutik. Taava aatsaat oqalussinnaaleraangami oqaluttutik qaleriiaatiinnarnatik. Taava sammisaqaraangamik sammisatik sammeqqissaarlugit. Naleqartitat aamma sammisimagamikkit imminnut ikioqatigiillutik, tusarnaaqatigiillutik. Tamakkorpassuit tamarmik apeqqutaagunarput. 23-nik ukiulik Qaqortormiu Aavaat Johan Kleist erneeqqani tusarnaartigalugu appisimaartoq takusassiaraarput. Ateqaatsimi Aavaat Johan Kleistip taalliaa aallarniutigaa. Aavaap Aavaat ittuusaraa. Tassami inunngunngikkallarama qimagunnikuugaluarpoq. Tassami ilaquttama oqaluttuuttarnikoqaanga Aavaat qanoq innersoq. Tassami nipilersornermut qanoq sunniuteqartiginera uannut. Uannut sunniuteqarnikoqaaq tassami aamma pattagiaasakua aallartissutigigakku. Taanna isumaqaqaaq uannut. Aavaat. Inunngunngikkallarama ataatama pattagiaasaq paarinikuuaa. Taava meerartaartissanngorlunga paninnut inunngungajalivissaq ataatama quimiitiinnarnikuugami pattagiaasaq. Taava ajuusaarikujullugu eqqinnikuuara Maaja aallartilaartoq. Taava tassani isigiinnarsinnaannginnakku ilinnialerpara, tassami ilikkarusoqigakku. Tassani aallartippunga. 19-iliivillunga. Juunimi 23-iliissuunga. Taava tassa ukiut taakku ingerlaneranni ilikkapallassimavit? Ja, taava ilikkarusunnerma ilinniartitsisumallu. Ilinniartitsisuisakka. Taava assukuluup siuariartortinnikuuaanga. Kikkut ilinniartitsisorisarakkit? Taava assigiinneq ajorput. Annermik Karl Lynge, Ortukkut, taava ittuusaagaluara Pinteera. Taava ittuusaarara Ammoorarlu. Sikuartaak ilinniartitsilluarpoq. Patiffiit nalunarpa? Aallaqqaammut soorunami nalunaqaaq. Tassami nipilersornermut arlaatigut misilittagaqarnanga taamanikkut aallartikkakka. Pattagiamilluunniit guitarimilluunniit atugaqarnikuunanga pattagiaq aallartissutigeqqaarpiarpara. Soorunami unammillernarnikoqaaq. Suna tamarmi nalullugu. Eqqaamavit suna siullerpaatillugu ilikkarnerlugu? Ja. Atialiinni naluara. Ittuusaaqami Mitsimami taasarpaat. Siullerpaarpaami ilikkagara. Appilaarsinnaavat? Ja. Aa. Una siullerpaallugu aallartippara. Taama ilikkariminarami. Patiffiit ajornaatsinerulaarlutik.